him. I just talk say ECB just wan impress Nedu, that's all. Otherwise, e no dey play like this. Ah, ah, Auntie B dey here. Normally, EC go play, I go dance, EC go just stop the music, and that's all. E don do. He say, "So, tell you what, so when he what's up? He what's up?" He never play me what's up since when Nedu no dey. Now, I dey okay, Nedu like that song. So, you know, he what's up, so I do it, so I do the one, do the one, do the one. Your hair never fall off yet. Nedu, my brother, welcome, jare. This one wey you never bleach, you know say we put, me and ECB put Nedu inside container. We come put am inside one basket for that clay pot wey dem dey get for village, under the bed in the room. We put Nedu there for 12 days. Eat carbide, it's an ugu leaf, it's an kerosene, eat salt, two stick of pepper. Afroro. So we come shake am, shake am, shake am. We put Nedu inside. Be like dey soak cloth inside soap water. Nedu no gree bleach. So I don warn am before. I say, so anytime you see Oga Sami Ekpozo, his skin has refused to bleach because this Nedu skin, Nedu skin suppose yellow and fresh. But I'm not black like I don't care. This your color. You cannot change it more than this. If you change it more, I go know say you don bleach. You don go back. Egyptian milk. Egyptian milk. Na that one Tonto Dikeh do now. How you take no? Tonto Dikeh do. Tonto Dikeh do Egyptian milk. I know, I dey here since. You know the how you come take know this kind thing. Tonto Dikeh, that girl wey dey do raga, I no go call her name. She be black. German belle, German juice. Dem drink that thing. So you see, if me like this, now I'm in bad. Your own like one carton you go drink. So even if I drink it, no, no, wait first. So if I drink am like this, I go be like, No, you go be like Tonto Dikeh. Ah! I no go know myself. Now my family members no go know me. Na im be the thing. You go go hellfire quick. Because God wey know you. You no go know me again. You no go know you again. Ọkụ ala mmụọ ke ya na, you just die. And that kind, you know say if you see people wey bleach, things dey happen to them anyhow. Eh? The only ones wey things no dey happen to na those wey dey pray well well. Like Tonto Dikeh, she dey pray well well. German Jews dey pray well well. Ma I tell you, now the angel wey suppose dey guard them no dey dey with them again. Okay, because their picture wey angel dey with no be the same thing. No be the same thing. Oh, the thing wanga me that o. Now the So they fit see them. Oh. I see them now. They no go know. They no go know say na them. So most of them, wait, then why you dey see all this? They are walking empty. Empty. No protection from angel. No protection from the angel of God. Oh, yeah, man. So that's why dem dey waka like, you see, most of them, you no dey see them outside too much. You dey see Tonto Dikeh anyhow? No. Because she know say angel no dey with am again. So she dey waka with care. Oh. Now, angel of God now, they dey do meeting. To take for no throwback pictures. All these girls wey dey do throw, no, those wey dey Instagram. E no come be like say their soul don lost. So na those wey dey Instagram now, wey you see now, you know why you dey see some these girls, they no dey fit post throwback pictures. No, because their Surulere picture no go resemble. If Tonto Dikeh do throwback, my sister, e go be like Elenu. Or George, e go be like Seyi Law. Na so, yeah. Jesus. Jesus. No be, no say na me tell you o. Okay. No say na me tell, Rukky Sanda. Dem bleach. I no wan just dey call name o. Arugi mama. Rukky. Ha! Okemute Pella na their friend. Okay. Pella International. No, that's why he no gree come since we don dey find am. I don call Okemute now. I don call am for phone, he no gree come. He no gree come because Because you know say we go Instagram, check Pella International, you go see am. Pearls International, na im be name for Instagram. Okay, the pearls. PELS. I don't earring. Oh, okay. Pearls. Beat wey dem go beat you. No, but we just see, see, it's information. Information is good. Okay. Knowledge is power. Knowledge is power. The Bible, my people perished for the lack of knowledge. Even Bible talk am, my people perish for the lack of knowledge. By the time knowledge turn to muscle, your eye go clear, dey do. See, plenty people are walking around ignorance, they are dying. God don't know them again. Then na why you see all these black, black girls, dem dey waka, fear no dey catch them. Like me and Auntie B. You see, it's Auntie B in the midnight, in the night time, every time. 2 a.m. You know? You dey waka. No, nobody. 9 o'clock for night, check your street, you no go see any yellow girl wey bleach. Na black, black. Black, black. You know, in front, behind, to the left, and to the right. Before we go, half caste. See, you know, that na why you dey see you be HR oga. I dey be you bleach. How which bleach person you don see wey be big oga? 'Cause angel no dey help them. Angel no dey help them. So na black, black, black. Black, black people. Hey, black is beauty o. Those wey yellow wey dey work for now, those wey dey be say natural. Mgbe a mụrụ ha, they are yellow. When dem born them, they are yellow. Now they come grow, come yellow. Hey. You understand? So no person go black like this. Anyway, come jalo. Then na why if you go, before when we go heaven, na black black people you go see. For hellfire, all ndị chara ọcha, bleach people, na you go see there because some of them, dem dey do good thing, but angel no know them again. Na that kind of Bible say, "Go ye into the hellfire, because I know ye not." Oh. Why they go say, "God, it's me. It's me. You remember when you give me this mark when I born?" It's me. I used to call you father, father. I don't know you. Go to ọkụ ala mmụọ, hellfire. They go go hellfire. Anyway, e get one Davido video wey we wan talk about. No, you know say that girl wey sing that German twist. E be like say this association of women dey find am. Make we watch one day. I don't know whether they go get that video. Davido and Meek Mill. That video, abeg, make una play am. Meek Mill, fans mi. Make we play that video. Okay, make una show the picture. NDLEA now. Easy Beat, play that song. Play that song. NDLEA, for inside the video, Davido use cocaine. Ah. See am, see cocaine for the front. You sure say na powder or na? Na cocaine. All those girls. I no sure say inside this Lagos or inside Naija. No, no be Naija dem shoot am now. Na here Meek Mill. So that's why now. NDLEA now dey look for Davido. They say make he come answer question. Make he come answer question. Say where he see cocaine wey he use take do video. And he come use all these evil spirit jalo cows. Yes. Wey angel no come dey with them. Angel, all these girls, you know say if na people wey angel dey with, you go see sign of angel around them. But this one now, they go wear cloth wey cover them. Wey cover them. You go see angel dey make woo, woo. I see. But this one now, see, and na black black. Na only Davido wey angel dey with am because nothing do am. And then, now this song. Now, this song now. Na Fans Mi be name of the song. I no know wetin concern cocaine concern the song. Fans Mi, my fans. E come pour cocaine now. NDLEA now. No, I no sure say na cocaine. Hey, what if na powder? Angel No, e be like say na powder. And which kind powder, Mary Kay? It's not possible. No, you know Mary Kay. I don't Saturday Night Fever. At the end of the video, e come dey chop semo. So at the end of the day, he come surprise people. Shebi if you get cocaine, you go put am for nose. But he come dey chop semo. No, maybe na the cocaine you use take do eba now. Ada mama, you don't know. You don't know. It's either Ido eba or Ido cocaine because you don chop am for the video. You chop and lick your fingers. My people perish because of lack of knowledge. Then I powder. I do either Saturday Night Fever or Tony Montana. My own problem is if NDLEA go gbege Davido, there are plenty people wey they suppose gbege. For example, the Association of Virtuous Women. Association of Virtuous Women. They dey find German twist. All those video wey girls dey shake bum bum. Dem go gbege those artists. Cynthia Morgan, they should call her for questioning. How you go dey shake your bum bum? That is wicked. But no be only she now. They many plenty artists. Say Isibit know them. Isibit know them. Isibit like who and who again? How? Okay, wetin be how? Na here God go punish you. Na because he Na here God go punish you. You no dey watch video. I be bum bum specialist. You no dey watch video. Oga, you no dey listen to the music. Iwo nuku. I listen to music video and I look bum bum. Na the same thing. Get out. As today you never talk, it depend. Now you come say how you go take. Anyway, now you are DNA. Bumi Oni, HR expert, na dey for inside studio. The last time wey we say we been discuss on top HR, we dey talk about soft skill and hard skill. No be soft skin and hard skin, no. Bumi now go go heaven because she's black. Now, soft skill and hard skill, now we be dey discuss. But we go gbas small chicken break for you when we come back. Bumi Oni, the HR expert, wey go go heaven, by the way, because she's done bleach. Bleaching not gonna even work for you. No, it cannot work. Her own na drink, she go drink am. If not that one. No, this one they say take You must drink am. They go tell her say take two teaspoon morning, afternoon, and night. No, she must drink am for 1 year. You must get patience because you get to work from inside. We dey come back, make we go market. We dey come. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.